Сусӑрсем те тулли пурнӑҫпа пурӑнма пултарнине ҫирӗплетес, вӗсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене тимлӗх уйӑрас тӗллевпе сусӑрсен кунне ҫирӗплетнӗ. Ӑна раштавӑн 3-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче «Ирӗклӗх туссене пухать» концерт иртрӗ. Унта хутшӑнакансем йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр аталанма, Турӑ панӑ пултарулӑхне туптама хатӗррине ҫирӗплетрӗҫ. Республикӑри сусӑрсем пӗр-пӗрне пулӑшас тӗллевпе 5 ҫул каялла «Ирӗклӗх» пӗрлешӗве пӑчӑртаннӑ. Ҫак тапхӑрта йӑлана кӗнӗ проектсем те йӗркеленнӗ ӗнтӗ. Яланах пӗрле проектпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ хуласене тухса ҫӳреҫҫӗ. «Велотус» спорт проектпа Шӑмрӑка хускатаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пулӑ тытма пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫ хакне никамран лайӑх пӗлнӗрен унпа туллин киленме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта чылай туссем тупрӑм эпӗ хам валли. Кӑмӑллӑ ҫынсем кунта. Питӗ чунӗсем, чунӗ уҫӑ вӗсен, таса чунлӑ ҫынсем. Ҫав уҫӑ чунлӑ ҫынсем вӗсем хавхалантараҫҫӗ мана, пулӑшса пыраҫҫӗ. Хӗвел пек манӑн пурнӑҫ ҫулне ҫутатса пыраҫҫӗ тесе калас килет. Галина Никитина ҫак пӗрлешӗве 5 ҫул ҫӳрет. Вӑл юрлама юратать. Пӗр концерт та унсӑр иртмест. Ҫак тапхӑрта ытти регионти пӗрлешӳсемпе те туслашма ӗлкӗрнӗ вӗсем. Ирӗклӗх хастарӗсене саламлама Мари Республикинчи Максимус ташӑ ушкӑнӗ те ҫитнӗ. Инкек кашнинпе сиксе тухма пултарать. Ҫынсем сусӑрсене ӑнланни, пулӑшни питӗ хавхалантарать, пӗлтерет Ирӗклӗх пӗрлешӳ ертӳҫи Павел Никитин. Сывлӑх енчен хавшак ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрни пире ашшӗ-амӑшне питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне сцена ҫинче ытти ачасем пекех кӑтартма пултарни пире савӑнтарать. Республика ларӑмри Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов.